Ih, akka, ass-akini yeffeɣ-d lhedra aṭas ɣef José Riga, asleɣmay n la JSK, i iruḥen, mi yefsex leɛqed-is gar terbaɛt n la JSK akked usleɣmay-akini n tmurt n la Belgique, anda xedmen-d, iban, ɛla kulli ḥal, nekkini imi t-walaɣ déjà di lmezwir, walaɣ l'entretien yeffeɣ-d mɛa ṣṣbeḥ, neɣ imahat deg yiḍ i t-id-ssufɣen, un entretien, lḥeqq la, c'est un faux entretien, yeččur d les fautes. Nekkini walaɣ-t, ur umineɣ ara, ẓriɣ llan kra d ixeddamen professionnels, llan wid i d-iskadben, nekk fell-i f yiman-iw skadben, ishel lekdeb tura, wi ɛeddan ad yeskiddeb, wi ɛeddan ad d-yini kra. Donc, ssufɣen-d akka un faux entretien ɣef José Riga, anda i d, zeɛma yewwet-d i la direction, ur yemsefham ara yid-s, ad iruḥ ɣer la FIFA, et cetera, et cetera, et cetera. Taggara, ass-akini, tameddit-akini dɣa, yella win t-ikontaktin, ikontakti-t kra ineɣmasen, gar-asen, bien sûr, Samir Leɛmari, d yiwen uneɣmas Liberté, Liberté xas yeɣleq, mais netta yettkemmil leqdic-is, akka d-tettwalim dakini, anda yedémonti José Riga, yenna-yas d lekdeb akk, tout est faux, fake news, totalement fake news, lḥeqq yebɣa ad d-yekteb totalement fake news, c'est même un vrai scandale. Akka i t-id-yekteb dihina, di la page ines, neɣ c'est par Messenger, neɣ yettaṣel yid-s, akka i t-id-yexdem dihina. Donc, d lekdeb ayen i d-yeffɣen ɣef José Riga. Llan kra, c'est des spécialistes lekdeb, malheureusement. D aya akk i yeǧǧan lḥala autour de, yezzin akkit d trebbuyaɛ, ama d tarbaɛt n la JSK, ama d tiyiḍ, lekdubat-akini ur d-ttawin ara lxir, amer d lebɣi, leɛbad ad heddren ayen ṣṣeḥ. Tura, ad yexdem yiwen un faux entretien, ma yesɛa aṭas i t-yettabaɛen, yezmer ad ten-influencer, nutni ad partajin lekdeb-nni, lekdeb ad ileḥḥu ar wayeḍ, mbeɛd ad uɣalen akk yimdanen ad ttikin i lekdeb-nni, ad skiddiben. C'est malheureux ar wanda i tessaweḍ lḥala.